WBO Super Welterweight ហើយយកខ្សែក្រវាត់3គ្រឿងតែម្ដងបាទខ្សែក្រវាត់ដែលនៅទំនេរទៀតបាទដែលនៅទំនេរទៀត3គ្រឿងដាក់ឲ្យជួបគ្នារវាង Michel Soro របស់ប្រទេស Côte d'Ivoire បាទហើយបច្ចុប្បន្ននោះនៅបារាំងជាមួយនឹង Glenn Tapia គឺជាម្ចាស់ស្រុកបាទកីឡាករមកពី New Jersey ម្ចាស់ស្រុកម្ចាស់តំបន់ម្ចាស់ទីលានតែហ្មងបាទ New Jersey ព្រោះថ្ងៃនេះវាយនៅ New Jersey just about ready to get the particulars and announce ការប្រកាសជាផ្លូវការJudges Benoist and Bennett are in agreement turning in identical scorecards of 98 to 92. And scores it 99 to 91. All three in favor of the winner by way of unanimous decision. From Long Beach, New York. And still the WBC Continental America's Light Heavyweight Champion.Shawnee Monahan បាទដោយការផ្ដល់ពិន្ទុទាំង3រូបឲ្យជ័យជំនះដោយឯកច្ឆ័ន្ទដោយបានទៅលើម្ចាស់ស្រុកនិងបានទៅលើអ្នកដែលមិនដែលចាញ់គឺកីឡាករ Son Joseph Monahan បាទដូច្នេះនេះជាជ័យជំនះលើកទី24ជាប់គ្នារបស់ Son Monahan អ្នកអាមេរិកកាំងបាទអញ្ចឹងបើថាបវាយនៅទឹកដីអាមេរិកតលតែវាយឲ្យលេចបវាយមិនលេចទេល្មមល្មមគឺអាមេរិកជ្រាយហើយបាទដែលទឹកមុនអញ្ចឹងបើថាវាយឲ្យសឡប់បាទទើបមានឱកាសជាថានេះបាទជាមែនអញ្ចឹងតែប្រដំប្រសងគ្នាគឺម្ចាស់ស្រុកនេះបាទអញ្ចឹងយើងចាំមើលទៀតមើលបាទគូក្រោយលោកអ្នកនឹងបានឃើញជាកាពីយ៉ាបាទអ្នកអាមេរិកគួរជាមួយនឹងប្រាំងរបស់មីសែលសូរ៉ូ tougher fight than you expected yeah absolutely he was a very strong puncher he had សូមអញ្ជើញចូលរួមព្រឹត្តិការណ៍សប្តាហ៍សហភាពអឺរ៉ុប2015ដ៏អស្ចារ្យចាប់ពីថ្ងៃទី4ដល់ថ្ងៃទី10ខែលោកអ្នកនឹងបានឃើញការដាក់បង្ហាញនូវផលិតផលល្បីជាច្រើនពីអឺរ៉ុបហើយលោកអ្នកក៏នឹងបានដឹងអំពីសកម្មភាពការងារសហភាពអឺរ៉ុបនៅកម្ពុជាផងដែរលើសពីនេះទៅទៀតនៅថ្ងៃខែឧសភាលោកអ្នកអាចចូលរួមជីកង់ជុំវិញទីក្រុងភ្នំពេញហើយនៅពេលល្ងាចទស្សនាការប្រគំតន្ត្រីដ៏ធំបានមកពន់បទុំដោយមានតារាល្បីព្រៀមសុវណ្ណអុកសុគន្ធកញ្ញាព្រមទាំងមានការផ្សាយផ្ទាល់នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ CTN ចាប់ពីម៉ោង8យប់តទៅដៃគូសហការ Easycom វឌ្ឍនៈ Capital ជាពីងពីមាត់សងធំធេងសែនខ្ពង់ស្មានមិនត្រូវក្នុងបែដងយ៉ាងជ្រៅមិនអាចវោះជំរើស្នែនេះបានតែផ្សើមិញខំពីថ្ងៃស្អែករឿងភាគខ្មែរស្នេហានិងកិត្តិយសគុណភាពល្អផ្ដាច់គេដែលនាំមកនៅមោទនភាពសម្រាប់ប្រជាជនកម្ពុជាជាពីងពីមាត់សងនាំមកជូនលោកអ្នកដោយឈ្នះអ្នកណាក៏ឈ្នះរង្វាន់ងាយពីក្រុមកំពង់សាឌីស៊ីតីកូសូគីមិញឈ្មោះទៅមុខជានិច
ម៉ាស្ដាបាទទស្សនិកជនជាទីមេត្រីលោកអ្នកកំពុងទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់កម្មវិធីប្រដាល់កម្រិតពិភពលោកដែលរៀបចំឡើងដោយស្ថាប័នថប់ប្រាំងនៅកម្ពុជានេះគឺបានផលិតយករូបភាពដោយផ្ទាល់ពីសង្វៀន Prudential Center ទីក្រុង Newark New Jersey សហរដ្ឋអាមេរិកមុននេះលោកអ្នកបានតាមដានមួយប្រកួតហើយរវាងអ្នកប្រដាល់ Clayton Conceição របស់ប្រេស៊ីលមិនអាចយកឈ្នះ Son Munahan បានទេបាទ Son Munahan សរុបប្រកាសពូតរបស់គេគឺ24ដងឈ្នះទាំង24ដងនៅដួលគូប្រកួតឲ្យសន្លប់15ដងរីឯប្រវត្តិរបស់ Clayton Conceição បាទគឺប្រកួតឡើងដល់29ដងឈ្នះ20ចាញ់7ស្មើ2នឹងដួលគូប្រកួតឲ្យសន្លប់16ដងពីយ៉ាងដែរបាទ Clayton Conceição បើយើងរាប់6ប្រកួតចុងក្រោយគឺឈ្នះចាញ់ឈ្នះចាញ់ឈ្នះចាញ់បាទប៉ះគ្នាល្អណាស់ Clayton Conceição នេះជាលទ្ធផលដែលមិនសប្បាយចិត្តសម្រាប់ Clayton ពីព្រោះថាការចាញ់ពីលោកចុងក្រោយគឺជាការចាញ់ក្នុងការដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ទាំងWBA Intercontinental Light Heavyweight ទាំង IBF Latino Cruiserweight គេមិនអាចដណ្ដើមបានរហូតដល់លើវ័យបែបមិត្តភាពក៏នៅតែមិនអាចឈ្នះទៀតបាទ Only time to tell ដូច្នេះអាមេនជាលោកអ្នកបានទស្សនា Michel Soro មកពីបារាំងតែដើមកំណើតទូទៅប្រកួតជាមួយ Glenn Capia វ័យយកខ្សែក្រវ៉ាត់3បាទ USBA គ្រឿង WBO គ្រឿងNABO គឺគ្រឿងគឺសម្រាប់សូរ៉ូជាអ្នកបដាលមកពីកូដេវ័រនេះគឺវ័យ27ដងចាញ់ម្ដងស្មើម្ដងឈ្នះ25ដងរីឯ Glenn Tapia របស់សហរដ្ឋអាមេរិកគឺវ័យ24ដងឈ្នះ23ចាញ់1បាទប្រវត្តិប្រកួតប្រហែលប្រហែលគ្នាសូមអរគុណមកដែរដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបាទមានជាប្រេងសូគីមិកស្តង់ដារអន្តរជាតិ ISO 9001:2000 TS 16969:2009លោកអ្នកអាចរកបានប្រេងសូគីមិកគុណភាពល្អបំផុតគឺ Euro 4ស្ថានីយ៍សូគីមិកស្តង់ដារចាក់ប្រេងសូគីមិកទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនគុណភាពល្អរង្វាន់ច្រើនតម្លៃពិសេស HBO Autoគឺនាំចូលចែកចាយរថយន្ត Mazda មកពីប្រទេសជប៉ុនរថយន្ត Mazda មានច្រើនប្រភេទច្រើនជម្រើសហើយជាប្រភេទរថយន្តដែលផ្ដល់នូវភាពទាក់ទាញទាន់សម័យផាសុកភាពនិងបំពាក់ដោយប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាទំនើបចុងក្រោយបង្អស់គឺគេហៅថា SkyX Technology ដែលធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនមានកម្លាំងខ្លាំងសន្សំសំចៃពេកនិងបង្កើននូវសុវត្ថិភាពខ្ពស់បាទហើយលោកអ្នកចង់តាក់ទងសួរនាំព័ត៌មានពី Mazda គឺទូរស័ព្ទប្រាក់សន្សំទេប្រាក់នឹងធានារ៉ាប់រងខ្នាតតូចដើម្បីឲ្យជីវភាពកាន់តែប្រសើរឡើងអញ្ចឹងសម្រាប់ AMK លោកអ្នកជាអ្នកចាប់អារម្មណ៍បាទមានព័ត៌មានបន្ថែមសូមតាក់ទងទៅកាន់លេខ023 22 02 02ឬក៏1800 200 200 AMK សេវាហិរញ្ញវត្ថុនៅជិតលោកអ្នកបំផុតCT Gold បាទឈ្នះអ្នកណាក៏ឈ្នះរង្វាន់ងាយពីក្រវល់កំប៉ុងស្រាបៀ City Gold ក្បាលខ្លាRevlon Colossal 3D Technology ផ្ដល់នៅពណ៌សក់ស្អាតគឺរលោងដោយសរសៃសូត្រមានជាតិអាមញ្ញាមិនប្រឡាក់ស្បែកក្បាលហើយជ្រាបចូលសរសៃសក់ទៅ 100% បាទអគុណផងដែរដល់ Jing Bu Liang គួរឲ្យទទួលខ្លួន Yos ប្រភេទពីធម្មជាតិទឹកដៃខ្មៅ Yos ផ្ដល់អ្នកនៅរាងកាយមមមុនក្រក្លានិងសកម្មជានិច Yos ជម្រើសពីធម្មជាតិបាទអង្គពេលនេះគឺនៅគ្រាអន្តរកាលបាទដើម្បីរងចាំឲ្យត្រូវម៉ោងត្រូវពេលវេលាសម្រាប់ការប្រកួតនៅសង្វៀន Prudential Center សហរដ្ឋអាមេរិកបងនិយាយពីរឿងមេនីប៉ាគេអោនោះ Floyd Mayweather បន្តិចវិញបាទធម្មតាមានអ្នកស្រឡាញ់មេនីប៉ាគេអោច្រើនបាទនៅពេលដែលមេនីប៉ាគេអោចាញ់គឺមានអារម្មណ៍មិនល្អថាអីក៏ចាញ់បាទដេញវាយឡើងពេញរិញហ្នឹងអីក៏ចាញ់ was not able to get the W in that one well this is like a title shot from ដែលបានអាចឆ្លើយចម្លើយប្រកបបានសម្រាប់ fine up and coming prospect គឺបាទជាអ្នកអធិប្បាយបានត្រឹមតែពិចារណានឹងមានការវិភាគតិចតួចតែផ្អែកលើមូលដ្ឋាននឹងព័ត៌មានផ្សេងៗដើម្បីជួយខ្លួនលោកអ្នក Praise dog that's a compliment in boxing is it not Yes it is មុននឹងការប្រកួតមកដល់ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនប្រវត្តិសង្ខេបខ្លះៗរបស់អ្នកបដាល Michel Soro និង Glenn Tapia បាទ Michel Soro ជាអ្នកបដាលដែលមានវ័យ27ឆ្នាំបាទ
ហើយមានកម្ពស់ប្រមាណ79បច្ចុប្បន្ននេះគឺគេហៅថាជនជាតិបារាំងហើយដើមកំណើតគាត់កូឌីវ័រក៏ដោយប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺគាត់នៅបារាំងតាំងពីដើមមកហើយចូលជាបារាំងហើយឈ្មោះរបស់គេគឺ Michel Abouchero បាទការប្រកួតរបស់អ្នកបារាំងរូបនេះគឺចាប់តាំងពីឆ្នាំ2008រហូតមកដល់ឆ្នាំ2015វ័យចុងក្រោយបំផុតខែ3គឺវ័យបាន27ដងបាទ27ដងក្នុងការប្រកួតដែរបាទក្នុងការប្រកួតរបស់គេដែរគឺគ្រប់ដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បែប WBO Super Welterweight ក៏ប៉ុន្តែពេលនោះគឺចាញ់បាទចាញ់ហើយក្រោយមកទៀតក៏ចង់ដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ WBO European Super Welterweight ដែលនៅកម្ពុជាពេលនោះគឺដែលគ្រីសកាស្លូវចឹងមសូរ៉ូបានខ្សែក្រវ៉ាត់មួយបាទហើយក្រោយមកទៀតគេដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់បារាំងបាទខ្សែក្រវ៉ាត់បារាំង Super Welterweight ជាមួយនឹង Frederic Serin គេឈ្នះទៀតអញ្ចឹងគេបានខ្សែក្រវ៉ាត់2បាទខ្សែក្រវ៉ាត់2ក្រោយមក Jean-Michel Hamilcaro សុំមកដណ្ដើមបាទសុំមកដណ្ដើមប៉ុន្តែដណ្ដើមបានទេគឺគេការពារបានម្ដងបាទអញ្ចឹងគេមានខ្សែក្រវ៉ាត់2រាល់ថ្ងៃនេះហើយឆ្នាំ2004ពាក់កណ្ដាលឆ្នាំពេលនោះគេវាយជាមួយ Anthony Douglas បាទដណ្ដើមដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ WBA International Middleweight ពេលនោះគឺស្មើបាទការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់យើងកម្រឃើញស្មើប៉ុន្តែមានស្មើបាទមានស្មើគឺ Michel Soro ធ្លាប់ធ្វើស្មើបាទហើយអញ្ចឹងបានន័យថាគេមានខ្សែក្រវ៉ាត់ហើយចំនួន2ក្នុងក្នុងកែហើយរហូតដល់ពេលនេះគឺគេត្រូវការខ្សែក្រវ៉ាត់បន្តទៀតបាទគឺមាន USBA, WBO និង NBO បាទហើយខ្ញុំបាទក៏សូមជម្រាបជូនអំពី Glenn Tapia វិញម្ដង Glenn Tapia ជាអ្នកបដាល់ដែលមានវ័យ25ឆ្នាំកំពុង 1.80 បាទជាអ្នក New Jersey គេហៅថា Jersey Boy បាទប្រវត្តិប្រកួតរបស់គេចាប់តាំងពីឆ្នាំ2008មកនិយាយទៅអ្នកទាំងពីរនឹងចេញវ័យ2008ដូចគ្នាបាទ2001ខែ10 1ខែ12តាំងពីចេញវ័យមកគាត់ថាឱកាសនៃការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់របស់កីឡាករ Glenn Tapia របស់សហរដ្ឋអាមេរិកនេះបាទគឺគេធ្លាប់ឈ្នះបាទគេធ្លាប់ឈ្នះខ្សែក្រវ៉ាត់ WBO You go here with the impractical jokers if you don't know now you know that was a good segue with the Abraham Hand បាទហើយក្រោយមកក៏ឱកាសរបស់គេ became friends and you just fell right into this role this is natural for you guys ការប្រកួតម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹងកីឡាករ Daniel Dawson ចូលក្រោយបំផុតបាទគឺChile we met 25 years ago and this has been our friendship for that entire time and it is brutal it's tough to have this type of friendship you don't even know the cameras are on It was terrifying. I couldn't do it again. You could have killed me, man. What would you have done? And that scream, I mean, I wouldn't call that the most masculine scream, Hossa. You've since nicknamed it cry diving. Cry diving. Did you, like, get that trademarked or anything yet? Don't take that, anybody. Don't take that. And you, I hear you like to play bingo a little bit. Yeah, I... fired up. That's it. They'll gang up on you real quick. Now we're sitting here. You guys have great ringside seats to the action tonight. Are you guys big boxing fans? Do you like watching boxing? You guys are from this area. It's a hotbed of boxing and with Madison Square Garden. I'm a big fan of violence in general. So I'll be there wherever violence is. I'm there. I've seen all the Rocky movies twice. No, I grew up watching boxing with my dad. So it's this is actually my first ever like ringside fight. So I'm like thrilled. I can't wait to watch it. Yeah, your own little taste of it. I have all my money on Tyson tonight. Wait, he's not boxing? We might put him in the swing bout at the end of the night. Thank you guys so much for joining us. Love your show. Hope you enjoy the rest of the night. Thank you guys. បាទលោកអ្នកអំបញ្ញមិញបានស្ដាប់សភាខ្លះៗស្ដីពីចំណាប់អារម្មណ៍បាទសម្រាប់ការប្រកួតរវាង Michel Soro ជាមួយនឹង Glenn Tapia ពេលនេះគឺកំពុងតែរងចាំបន្តទៀតគម្រោងដល់ម៉ោងដែលត្រូវប្រកួតបាទគឺនៅ Rental Center Newark New Jersey សហរដ្ឋអាមេរិកដូចជាខ្ញុំបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងវ៉ៃខ្សែក្រវ៉ាត់3ណាបាទខ្សែក្រវ៉ាត់3ប៉ុន្តែម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់ឥឡូវខាងអាមេរិកនឹងមានព្រៀបទៀតហ่ะគឺ Glenn Tapia Glenn Tapia គឺគាត់ដាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់2គឺ WBO និង NABO ខ្សែក្រវ៉ាត់2ហើយខ្សែក្រវ៉ាត់ទំនេរមួយទៀតគឺ USBA អញ្ចឹងអ្នកមកពីបារាំងបើសិនជាឈ្នះបានខ្សែក្រវ៉ាត់3ហ្មង
តែបើអ្នកអាមេរិកកាំងមើលសិនជាគាត់ឈ្នះគាត់ថែមបានតែមួយទៀតទេអញ្ចឹងលទ្ធភាពនៃការវាយនឹងចាំមើលទៀតតែប៉ដុំតែសងគ្នាគឺអាមេរិកកាំងឈ្នះទីវាយលេចវាយឲ្យលប់ទៅបងទៅឲ្យបានបាទ middleweight កំពុងតែរងចាំនេះក៏សូមពេលវេលាប្រាក់តិចសិនបាទមុននឹងចូលដល . Tapia, the so-called Jersey boy. I said, what does that nickname mean to you? And he says, Jersey, man, that's who I am. That's what made me. Right. Tremendous pride in where he's from. Well, he takes a lot of pride in that. Every fighter has a nickname. Yours was Two Guns. Yeah. I wanted the Southside Slugger, but my trainer came up with Two Guns. So. Man, the fighter should always be able to choose his nickname, I think. Come on, man. You guys who were in there. No, well, somebody said it, and my trainer, he said he shot that fighter down like he had two guns. All right. And it just stopped. ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីដោយចៃរំលែកកូកាកូឡាជាមួយអ្នកជាទីស្រឡាញ់មានពាក្យសម្គាល់សាច់ញាតិជាច្រើនអាចរកបាននៅលើដបនឹងកំប៉ុងសូមអញ្ជើញចូលរួមព្រឹត្តិការណ៍សប្តាហ៍សហភាពអឺរ៉ុប2015ដ៏អស្ចារ្យចាប់ពីថ្ងៃទី4ដល់ថ្ងៃទី10ខែឧសភាលោកអ្នកនឹងបានឃើញការដាក់បង្ហាញនូវផលិតផលល្បីៗជាច្រើនពីអឺរ៉ុបហើយលោកអ្នកក៏នឹងកម្មភាពការងារសហភាពអឺរ៉ុបនៅកម្ពុជាផងដែរលើពីនេះទៅទៀតនៅថ្ងៃអាទិត្យទី10ខែឧសភាលោកអ្នកអាចចូលរួមជិះកង់ជុំវិញទីក្រុងភ្នំពេញហើយនៅពេលល្ងាចលោកអ្នកអាចចូលរួមទស្សនាការប្រគំតន្ត្រីដ៏ធំនៅសួនច្បារមុខវត្តបទុមដោយមានការចូលរួមពីតារាល្បីៗដូចជាព្រាបសុវណ្ណអុកសុគន្ធកញ្ញាព្រមទាំងមានការផ្សាយផ្ទាល់នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ CTN ចាប់ពីម៉ោង8យប់តទៅដៃគូសហការ Easycom វឌ្ឍនៈ Capital ទីនេះប្រជុំដោយកម្ពុជាតារាបាល់ទាត់ល្បីល្បាញក្នុងពិភពលោកទីនេះមានអ្នកគាំទ្រច្រើនលើសលប់ក្នុងផែនដីទីនេះគឺ La LigaLa Liga មាននៅ CTN និង My TV បានសាបជាតិស្រវឹងបាកាសលើពីភេសជ្ជៈបើកម្លាំងស្រាបៀរកម្ពុជាទឹកផ្លែឈើអូឡាទេស្ថាបនាលីមីធីនលោកមជូនលោកអ្នកដោយយោជំរាបពីធម្មជាតិថ្មីថ្នាំលាបសក់ Revlon Colossal 3D Color Technology គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK He said it when he was 3-0 he says it now Tom the legend.That's something that said for the consistency. Tapua will tap here hay nung solo chou mo dol. Man ke che rup thiep highlight dai chi kamapheap phokhat mon neak tong pi thua ka prakuot no pe bontik chit ni. Here with Glenn Tapia in the locker room. Glenn, you haven't Check thought this close Christina to home since an amateur. Have you thought about what that moment's going to be like when you walk out this tunnel right now and everybody goes crazy? Amazing. The same thing as before, man. You know, I like to entertain wherever I'm at. So it's even better in my hometown, you know? I know you're real anxious. I saw you doing Marvin. No Freddie in your corner, no
just got everything down pat, right? It's the same thing, you know, the same thing. We work hard, we already prepared for it, so this is just another night. All right, thanks, Glenn. Glenn's fight against Michelle Soro up next. Stay with us on True TV, Friday Night Knockout. Out of all the things in boxing, that's one thing I don't like. What? I think that when the fight is about to come out, he's in his zone. I don't think that he should be interrupted. That's the only thing that, as far as giving up himself. I get it that it's a different time and age. But when the fight is in the zone, I don't even want to hear that. That zone for that moment to do that interview to go back. And it kind of throws fighters off. Noted. Well stated and noted, Monty Barrett. Tapia comes off a win against Daniel Dawson, who came Tapia, in 44-1. That fight took place in March 7th in Macau. Another bout, TKO 3 win. That one opened up a lot of eyes. The way he did it. Michelle Soro. You know, people still have faith in him. So that's a good thing. You know, he has a lot of people riding for him. So he's going to get opportunities and he's going to get a chance to redeem himself. You may have noticed in that interview with Ms. Poncher, he's wearing a Sopranos shirt. The word on the street is that there might be a further homage to that HBO drama, all-time classic. Shut down a few years ago and still saddened by the loss. My net now swoop to Muin and Glenn Tap here, but of course. Chung Tam and Rick Loon told us that he'd not there. The neighborhood, the school I went to, the high school, the junior high school, was in Howard Beach. So I grew up around those my boys all, you know, characters. Characters. It's a sport full of characters. One of the reasons we love it. Yeah, we all play football together. We all grew up together, you know. Music kicking in. Feel the vibe here in Newark. Check it out. That you like cool back in the feeling to that club for good thing. Think not that. But I'm only feel good to get up to like to send Mexico. But I love to talk to him. So no standing aid count, no freak knockdown rule, typical rules that you've become familiar with, unified rules. And now Soro getting ready to lock to the ring here in New Jersey, the Frenchman. Born in the Ivory Coast, hasn't lost in a long, long time. Monty, can you read a man's face in his ring walk? Can you predict how he's going to perform by the look on his face? No. No. But you can look at the, you can feel his intensity. Kicking in, check it out. Good luck, man.
นี้มาจากไตรวัตรแกนทาเพียโทนี่ number 1บาดเพิ่มน้ำเมาโดยเปียอาวตรมไว้เบสบอลเด็กมวยระบอกเวลากอโทนี่Get to those glory days he wants, Monty Barrett. He has to win tonight against Michelle Toro. This is not a gimme. This is not a showcase. Now the particulars. From Prudential Center, this is the Metro PCS Friday Night Knockout, a primetime boxing series on True TV, proudly being presented to you by Bob Arum's Top Rank Incorporated. In association with Metro PCS Wireless for All, PlayStation 4 greatness awaits, and being broadcast worldwide on True TV and Turner Sports. This is the main event of the evening, being sanctioned by the New Jersey State Athletic Control Board Commissioner Larry Hazard Sr. The three judges are George Hill, John McKay, and Robin Taylor. The referee, David Fields. And now, Newark, New Jersey, it's about to get real on True TV. This bout, 10 rounds for the NABO and the vacant USBA super welterweight titles. WBO President Francisco Paco Valcarcel, Supervisor Porfirio Betegon, Supervising for the USBA, Aníbal Miramontes. Introducing first, fighting out of the blue corner, he steps into the ring wearing black with blue. He weighed in at an official 153 pounds. In 26 bouts as a pro, he maintains an impressive record of 25 victories against one lone defeat, 15 of those victories coming by way of KO. Fighting out of Villeurbanne, France, Michel Soho. Across the ring in the red corner, wearing red with white trim. When he stepped on the scale, he weighed in at an official 154 pounds. As a professional, he maintains a record of 23 victories against one lone defeat, 15 of those victories coming by way of KO. This evening, defending his NABO super welterweight title from Passaic, New Jersey. Jersey boy, Glenn Tapia. Okay, gentlemen, we're scheduled to box 10 rounds for the NABO USBA Junior Middleweight Championship. I've gone over the rules in the dressing room. I expect to obey my commands at all times. Most of all, protect yourself at all times. Touch gloves, good luck. ការពួតតប្រៅក្នុងទឹកទី1គឺជាការប្រកួតដណ្ដើមយកខ្សែក្រវ៉ាត់ដែលមាន USBA Super Welterweight បាទ WBO NABO Super Welterweight. Both guys are intense.They both got a bounce. And the three who threw the name there, I'm going to go back to Glenn Tapia. And we got Jesse Boy. And it's a man. 92 Ben's Barrett calling with Michael Woods here at the Prudential Center in New York. Round number one. And it's a man who threw Glenn Tapia. But Glenn Tapia.Mike Saw coming out, trying to set the tone with the jab. Set in place the notion that he's going to be first and last. He'll be busier than Soro. White Yip and Toop down now, White Queen can stand by Queen Pink Day, Joe Ross Soro. Soro cut bang, nice stamp, dog, one toy, cry, white stamp, song the wing, nice chap here.If you look at Soro, he's very stiff. White Queen Pink Day, nice Soro. But more than more, Soro could...គេថាជាមនុស្សមាត់ស្យាត់ប្រយ៉ែង
Quinn, quay đầu tập kia. Quay xăm thay mùi tiết. He's just stiff. He's... Maybe that changed in a couple of rounds. Hay có cuộc một đầy Quinn. Xong xăm tôi bên đây tập kia. Đâm quay Quinn. Quay Quinn xong bên đây solo. Và đâm đầy chùi cua. Quinn đâm. You'll see he switches speeds a little bit every now and again. Varies it up. Sometimes tough for a foe to get a beat on. It's a veteran move. It's a wise move. Lóc bảnh chuyến thêm sắm. Sợi chuyến. Quay chuyến bị đáy đòi chạp phía. Soro kịp đáy. From the last fight that Sean did, which is hand up. Đáy chênh vào lối nhà đá bụi kia. Follow Soro to hold my back. Soro does have that erect posture in there, doesn't he? Yes, he does. White slam, quick pot. Chant of the Jersey boy, attempting to be started here in the Prudential Center. Và chập phía đã ở chỗ White Swain hay được slam. Left hand, backing up. White slam thay mùi đế, White Swain slam, Swain slam. Nắm, ồ, chỗ cùng từ phía bên tay slam rồi. Ở side phía từ lưu, Soro. Và White Swain slam mùi đế. Và Swain mà đây tư mau. Đồng tay chập phía, White Swain mục bàn lo chiếng. And so he's hooking with his head and he's straight up in the air, you know. Dam hay quạt Quinn hay mùi tiết. Yes, you can. Vậy Quinn nắm thêm chiếc tâm ở đây chú ở tây mục. Oh, you can't get straight right hand. Good straight right hand by Soro. Tạp kia dưng phô ca kiếp của Phát Tà Lớn Soro. Yeah, but he's not naturally bigger than Tapia. Tapia definitely has more power. Vậy Quinn chú phua. Strength edge for Tapia. Vậy nắm ở đây. Soro possibly. As we tick down in round number one. Tapia, the slightly busier man in this round. Looks comfortable. Not this late with round number one. Do you want to show me? No. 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 លោកអ្នកដោយអ្នកឆ្នះឆ្នះអ្នកណាក៏ឆ្នះឆ្នះរង្វាន់ងាយងាយពីគេមកកំពុងសាកលៀនស៊ីតិកលសូគីមិញឈ្មោះទៅមុខជានិញម៉ាស្ដាវាលោកគីងធូអិមប្រេសវ៉ាវ៉មទស្សនាការពុទ្ធតោទៀតថាប្រកួតដាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់ពីដាប់ពិភពលោកដែលជាការជួបគ្នារវាងម្ចាស់ការពារតំណែងរបស់ខ្លួនមកគឺ Glenn Chapier បង្គោលក្រហមSoro went low on Tapia. Swing right was Soro. Swing P day. Tapia down to Soro side. Vai slam vai swing. Tắt tua phun một chiếc. Và side swing một chiếc. Và Soro phía dưới side bị cua tha. Tapia ni. Trên ta down to mau đứng on.Chẳng bờ sau trừ trong tầm nơi đó thì anh chưa lại chưa bọc cái bán còn bàn tay giang na có xô rốt chưa giúp bật mình đấy bảo sau pi bay đây mày mới lo mình tên mà khơi tầm mục đó bao sai phía và đi ngã ngã đi sai phía quậy chuyền chồn mục màn pi đây so với quậy chuyền ngay thêm mà đây làm chưa đâu mày mình Samodio called for the jab, followed by the right hand. White swing, hay slam robot type here. White swing, hay mùi tiết. Left hand or so. Can't expect some pop on his jab. Swing, mùi tiết, mọc màn lọ. Swing, tiết đầy robot type here. There it is. Yeah, but he has to be more effective with it. Swing, mùi tiết, đầy số rốt, đọc luôn thói bán, và swing tư máu. So something you can say before. A lot of fighters don't train as much. It's a great weapon. But when I did about Soro, for the defensive side.
Often fighters out of Europe don't have that sort of bending at the torso as much as American fighters do. Although that has lessened over the years as more fighters are coming to the United States. American style. Letting him know that he's there. Yeah, but you know, he's moving his hands good. Tapia realized after the loss to Kirkland, if I want any sort of longevity, I have to change the way I fight. Right. I have to use my brain as much or more than my fist. End of round. ប្រជុំដោយកំពូលអ្នកលេងសាច់ដុំគូបសំពាក្យពេចលេបខាយផ្លែផ្កាឌឺដងបង្កើតបានជាសង្គ្រាមនៅលើសង្វៀនកីឡាករជាការសម្ដែងអាជីពរបស់ស្ថាប័ន WWE រសាយជូនទស្សនារៀងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍វេលាម៉ោង6ដល់ម៉ោង7ព្រឹកតាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍CTN ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីដោយស្រាកីឡាកាមៀរីករាយនឹងរសជាតិផ្លែឈើផ្អែមឆ្ងាញ់របស់ស្រាកីឡាកាមៀស្រាកីឡាកាមៀអបអរជោគជ័យការងាររបស់អ្នកពិសាគ្រឿងស្រវឹងកុំបើកបរនាំមកជូនលោកអ្នកដោយយោសជំរាបពិធម្មជាតិថ្មីឆ្នាំលាបសក់ Revlon Colossal 3D Color Technology គ្រឹះស្ថានមីក្រូហេរ៉ាញ់វត្ថុ AMKfighters staring at each other, bang. We're off and running around. That's not a good thing. But you're all stuck to be by her. But you're not here. I'm going to have a guy. But I'm going to have a guy. But I'm going to have a guy. WBO. ABO. I'm going to have a USBA. A bit of a scouting job in the last round. Super welterweight. Patiently looking for openings. Things he might exploit. All right, break, stop on. Step back. Step back. បាទឆ្វេងទៅមកឬអ្នកទាំងពីរបៃឆ្វេងពីដៃ Your Soro Monte What are you looking to exploit in Tapia? Well, Soro got it. បៃឆ្វេងហើយដាក់ stay low. He's too high up for his body. ដាក់ឡាយទៅដៃឆាភៀបៃឆ្វេងស្ដាំចូលពោះ For foul Soro would be a countering. Tapia throws one jab, I'll throw through two or three. And there, bang, just like that, a right hand counter. Scored nicely for Soro. Also tags Tapia to the body now. Touching gloves and back to boxing.ไว้ชวนแทมสำไว้ชวนจุกุมเชียคอทแทปเวลไอ้ระวังโซโรทับเพียดาโจไว้สำแทมชวนโอ้ชวนจุกไรล้อมันแตนว่าโซโรแทปเพียดาโจไว้ชวนไว้สำไว้ชวนไทยมวยเดียดไว้ชวนสำไว้สนามสนามระวังทับเพียสนามช่วยสนามมวยยึดบ่าวไว้สนามกัดต้องได้โซโรบักกิ๊กยังระหะเวงไรเตอร์มอทับเพียดาวโจ้ไว้ช่วยแทนสนามบักกิ๊กตอนที่โซโรไว้สนามไว้สนามแทนช่วยโซโรแท
ែពីឲ្យចូលបាទបាយត្រង់មុខប៉ុន្តែបិទគុំជាប់ចូលទៅទៀតវិញម្ដាយរបស់សូរ៉ូបាយឆ្វេងខាងស្ដាំឆែកភៀអាស្ដាំស្ដាំឆ្វេងស្ដាំម្ដាយទៀតស្ដាំវាយថែមទៀតបាយស្ដាំថែមទៀតបាយស្ដាំខាងលើខ្ទេចផុតបាយឆ្វេងចូលចកេះវិញឡងអាសាយស្ដាំសងវិញដោយសូរ៉ូចាប់ទឹកទី3Stolen around Monty Barrett. More than you know. More than you know. Man of my heart, I love you so. More than you will ever know.នាំមកជូនលោកអ្នកដែរយោជំរាបពិតពីធម្មជាតិនេះមិនជាក្រុមហ៊ុនមួយនៃក្រុមដានណុនមកពីប្រទេសបារាំងបានដល់ជាពាណិជ្ជសញ្ញារបស់ GSK ជាក្រុមហ៊ុនអសតមកពីប្រទេសអង់គ្លេសថ្នាំដុសថ្មអាខ្វាហ្វ្រេសជាផលិតផលនាំចូលពីប្រទេសអាមេរិកហ្វ្រីហ្វ្រីពីហូវៃហ្វ្រីអ៊ីនធឺណិតល្បឿន 4G ពេញមួយឆ្នាំនាំមកជូនលោកអ្នកដែរឈ្នះឈ្នះឈ្នះអ្នកណាក៏ឈ្នះឈ្នះរង្វាន់ងាយងាយពីក្រុមកំពង់សាបៀស៊ីតិកូសូគីមិញឈ្មោះទៅមុខជានិញម៉ាស្ដាបាទសិរីជនទស្សនាជាបន្តដល់ទឹកទី4ហើយការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ USBA ហើយម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់គឺGlen Tapia បាទកំពុងតែសម្រុកយ៉ាងខ្លាំង Glen Tapia បាទជាមួយនឹងជំនឿបារាំងជាក្បាលហោះពីបារាំងមកវាយដល់អាមេរិកជាក្បាលហោះយូរណាស់ដល់មកហើយណោះបាទតែនេះជាឱកាសនៅក្នុងការស្វែងរកខ្សែក្រវ៉ាត់ពីព្រោះថាសូរ៉ូបើទោះបីជាយ៉ាងណាក៏គេធ្លាប់មានខ្សែក្រវ៉ាត់ពាក់ដូចជា WBA International Middleweight អូគេអត់មានតែកន្លែងខ្សែក្រវ៉ាត់នេះកន្លែងស្មើតែមានការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ស្មើបាទគឺមិនគួរជឿចង់និយាយថាសូរ៉ូនេះអត់មានខ្សែក្រវ៉ាត់ទេបាទគេធ្លាប់វាយដណ្ដើមបានដណ្ដើម2ដងប៉ុន្តែលើកទី1 WBO World Super Welterweight គឺចាញ់បាទហើយលើកទី2គឺសុំដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ WBA International នេះគឺស្មើមានដែរតែចំណែកឯ Glen Tapia នេះបានម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់ពិតប្រាកដបាទខ្សែក្រវ៉ាត់ WBO និង NABO គេដាក់ពីបាទដើម្បីឲ្យសូរ៉ូដេញវាយហើយសូរ៉ូយើងសង្កេតឃើញកណ្ដាប់ដៃរបស់អ្នកបដាល់កូនឌីវ័រដើមកណ្ដាលកូនឌីវ័រជួយបារាំងនោះមែនទៅវាយវាយត្រង់ត្រង់ល្អបាទគេកាត់គេឆក់ចេញទៅគឺចំពេញពេញមួយដងមួយបាទតែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយបើសិនជាស្ងាត់ស្ងាត់បាទនៅតែរងរហូតហើយម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់នៅតែឆក់វាយរហូតបែបនេះគឺម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់មានព្រៀបខានការពារខ្សែក្រវ៉ាត់បានហ្មងបាទប្រេតិចប្រេតិចសូរ៉ូតាពីអារិចឆ្វេងលើក្រោមHeavyweight title challenge. Monty Barrett from Queens, New York, working alongside Michael Woods from New Jersey, round 4, ticking down. Lupi ทําเกียรติเลยครับพี่ Tapia Glen Tapia in tough against Michelle Soro. ครับคู่นี้คือมันบาดอย่างไรเพลียตนาชนะโอ้จ่องเตรดจ่องเตรดโซโรดึงไว้ดึงไว้ทําเกียรติโอ้ Tapia เตรดเลย Tapia เตรดเลยโอกาสของโซโรดไปบังไซกวัด3เครื่องโซโรดึงไว้โซโรไว้ทําเกียรติโซโรไว้ทําเกียรติអូចាមែនទេនេះជាសូរ៉ូបានខ្សែក្រវ៉ាត់ហើយនេះជាការអូកាសនៅក្នុងការដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់3ដងដែលគេមិនបានសម្រេចឥឡូវនេះគេបានសម្រេចហើយហើយ Glen Tapia ប្រវត្តិប្រពូរបស់គេក៏លើកនេះគឺចុះដើមផាន់ធំណាចុះដើមផាន់ធំណាដែលបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងបាទគឺថាបើចង់វាយនៅក្នុងទឹកដីអាមេរិកាំងតលទៅវាយឲ្យសន្លប់អញ្ចឹងតលទៅវាយឲ្យញ៉ាំងកដាលប្រជុំអញ្ចឹងបានដឹងថាជាស្នាដៃពិតពិតរបស់ Michelle Soro អូយប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មី Michelle Soro តាំងពីវាយចាញ់រហូតដល់វាយស្មើតាំងពីវាយស្មើរហូតដល់វាយឈ្នះបាទមិនមែនតែជួបនឹង Glen Tapia នេះតែម្នាក់ទេបាទជួបនឹងអ្នកផ្សេងកាលពេលគេកាលពេលគេមានឱកាសវាយដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ដំបងដំបូងផុតនោះសម្រាប់សូរ៉ូនោះគឺកាលពីឆ្នាំ2012ពេលនោះគេវាយជាមួយនឹងZobek បាសាយ៉ាងនោះបាទបាសាយ៉ាងនោះពេលនោះគឺវាយចាញ់បាទហើយក្រោយមកនៅឆ្នាំ2014បាទគេមានឱកាសម្ដងទៀតហើយក្រោយមកក៏ស្មើតែលើកនេះយើងមើលចំណុចតែគេវាយឈ្នះបាទយើងមើលចំណុចតែគេវាយឈ្នះទៅលើ Glen Tapia បាទ Glen Tapia គឺហោចុះហោឡើង
រកឱកាសគិតខ្លួនប៉ុន្តែគិតមិនពត់ពួកអីរបស់សូរ៉ូទៅរហូតហើយជាឱកាសល្អនៅក្នុងការសម្រុកបាក់ក្រោមផងលើផងអញ្ញាកណ្ដាលគាត់មួយសង្កេតមួយយ៉ាងខ្លាំងបាទគាត់ទុកឱកាសឲ្យលេនថាបាយាឈោឲ្យបានក៏ប៉ុន្តែទៅពេកហើយបាទទៅពេកហើយមួយដៃឆ្វេងខ្លួនអញ្ចឹងបាទมันอ้ายมันอ้ายต่อสู้บ้านเตะ Nasty hard finishing closing shots from Michel Soro Moving towards the time of the stoppage ពួកយើងមើលតិចនេះໄວគឺតាពីគាត់ដល់ចូលអត់មានញើផងហ្នឹងពួកគាត់ដឹងច្បាស់ Ladies and gentlemen, a barrage of punches forces referee David Fields to step in and call a halt to this contest with an official time of 2 minutes 10 seconds of round number 4. The winner, by way of technical knockout, and now the new NABO and the USBA Super Welterweight Champion, Michel Soro. Nasty surprise for Glenn Tappy in New York. B-A-W-D-O, N-A-B-O, Michel Soro. How about that, though? But I don't know about That's how the only way people will understand that things happen, but you proved it right. But to the next one, GT, លោកអ្នកបានតាមដានទស្សនាតាំងពីម៉ោង9ដល់ម៉ោង7:11គឺកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់ពី New Jersey បាទចំណោមអបអរសាទរដល់អ្នកដែលឈ្នះបាទហើយយើងនៅមានកម្មវិធីបដាល់ជាច្រើនទៀតដូចជាថ្ងៃនេះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះមានកម្មវិធីដល់ទៅ2ជុតបាទគឺវាលាម៉ោង2ដល់ម៉ោង4មានកម្មវិធីបដាល់ CTN ដែលមានការចូលរួមពី Von Viva និង Lau Sinat ក្នុងការប្រកួតនេះផងបាទហើយវាលាម៉ោង6ដល់ម៉ោង8មានការបដាល់មួយជុតទៀតនៅ CNC បាទហើយនឹងយប់ឡើងយើងមានកម្មវិធី live បាល់ទាត់ទៀតបាទនេះជាអ្វីដែល CTN នាំចូលនៅរូបភាពដ៏សម្បូរបែបក្នុងពិភពកីឡាបាទចុងក្រោយសូមអរគុណដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីមានដូចជា Sokimic HGB Auto AMK City Gold Revlon និង Yos ដែលបានចូលរួមឧបត្ថម្ភនៅក្នុងការផ្សាយបន្តផ្ទាល់នេះហើយក៏សូមអរគុណចំពោះការតាមដានទស្សនារបស់លោកអ្នកផងដែរបាទខ្ញុំបាទទាំងពីរអ្នកសូមជម្រាបលាមកជូនលោកអ្នកដល់ Clearman